Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Usafi wa moyo unamaanisha kumchagua Mungu kuliko yote na kutaka kufanya mapenzi yake. Ni kuwa na moyo mnyofu unaotafuta yaliyo mema na ya kweli. Tunakuwa katika usafi wakati tunapoacha dhambi, tunapowasamehe wengine na kuwaomba Mungu aongoze mawazo na matendo yetu. Mwenye moyo safi hujifunza kupenda kama Yesu anavyotupenda. Wakati tunapojitahidi kuwa safi, Mungu hutuvuta karibu naye na kujaza maisha yetu na amani na neema yake. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.